Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning May praw 2, Wuta praw 6 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. SNA Pyithu Sit Hpyen Hpung ni ndai laman Indawgyi ginra grup yin na mungsha ni hpe rim hpyen lahkawn ai lam laja lana galaw nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mungsha ni madung hkawm sa hkawm wa galaw ai hkrunlam ntsa hkan shagit jahkrat nna, hkrunlam hkawm mungsha ni hpe azin ayang san jep nhtawm, asak ram ai ramma numla n-nga wa ngan ni yawng hpe rim woi mat ai lam ni galaw ai re hpe chye lu ai. Indawgyi ginra grup yin de lai wa sai March ta 22 ya shana kaw nna, Myen hpyen gumshem dap gaw hpyen bungli hte bawm jahkrat gap gasat ai lam ading ding galaw nga ai re majaw, ginra masha nkau hkrit tsang nna hpyen koi yen nga ai re. Ya na zawn, mare kata hkan SNA Pyithu Sit Hpyen Hpung ni hpyen kasu hkawm ai hte rim lahkawn ai lam ni galaw nga ai majaw, mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa lam shagu hta hkrit tsang nga ra ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Hukawng ginwang, Jumbang ginwang jaw, Lawa Ninghtawng, Lawa mare makau na akyu hpyi bum kaw dap jung shara la nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe May shata praw 2 ya shani gasat zing madu la lu sai re hpe shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap Minse Tam Pyithu Sit hte Lisu Dule Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni Lawa mare makau Lawa akyu hpyi bum kaw dap jung shara jahkrat nga ai kaw, KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hte May shata praw 1 ya kaw nna laja lana gap gasat hkat ai hta, May shata praw 2 ya shani KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni Lawa akyu hpyi bum hpe gasat zing padang dip la lu ai lam chye lu ai. Lawa mare Hkum Tsai Yang mare hta lai wa sai shata kaw nna gasat poi laja lana byin nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn mungsha ni a dum nta ni hpe wan nat jahten ya ai lam ni mung galaw ding yang re hte, dum nta htinggaw 200 jan hpe wan nat kau ya sai lam, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai re. Lai wa sai April shata hta mung Lawa Hkum Tsai Yang mare masha salang langai hpe mung dum nta hte hpawn, Myen hpyen gumshem dap hte Minse Tam Pyithu Sit Hpung ni wan nat sat kau ai lam ni nga ai re hpe chye lu ai. PSLF TNLA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gasat zing madu da ai, Nangchu, Kyaukme, Tibaw, Mukuk, Mumyit ginra ni kaw na bai htingnut mat na matu, Myen hpyen gumshem dap hpyi shawn ai hpe myit n hkrum ai majaw, April 28, 29, 2 ya tup, Miwa mungdan Kunming galaw ai zuphpawng gaw myit hkrum dawdan lam n lu ai sha zuphpawng ngut mat ai lam, TNLA tsun ahkang nga Lui Ye U shiga dap ni hpe htai da ai hpe mu chye lu ai. Shiga dap ni hpe Lui Ye U tsun da ai gaw, Myen hpyen gumshem dap a hpyi shawn ai lam hpe anhte maga na n myit hkrum ai majaw, ndai bawng hpan zuphpawng gaw hkring mat ai re. Anhte maga na gaw tinang gasat zing da lu ai muklum mare kahtawng ni hpe htum hkra makawp maga mat na re nga nna, Myanmar Now shiga dap hpe tsun htai da ai re. Ndai zuphpawng hpe Miwa mungdan kawn lapran salang tai ya nna, PSLF TNLA hpung maga na, latu daju jum ta chat cha woi awn ai hpung hte Myen hpyen gumshem dap maga na gaw, latu daju jum kuku u woi awn ai hpung ni Miwa mungdan Kunming kaw hkrum sut bawng ban ai lam galaw ai re. Myen hpyen gumshem dap maga na gaw August shata hta bai hkrum na matu tsun da ai re hpe chye lu ai. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.